Nɛrɛ yɛ mal kɛ nhiam guɛc kɔ ɛn walɛ ti nɛy kɛ jal mi kuäär mi ci nɛy cɔl kä studio rɛ mɛ te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Finfinne. Kɛn jal in kuäär in ci nɛy cɔl a kuäär Muktab Bilsigan Apath kä Gambɛlɛ Kilil kɛ kui̱c in wäkä politik. Ɛn kuäär ti nɛy kä studio kɛɛl ɛn täämɛ kä program bakɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛ ta̱a̱ lɛn ti ca lat kɛ kui̱ politik ɛ rɛy wec kä Gambɛlɛ Kilil kɛ kɔr run da̱ŋ bäkɛl ɛ ti. Ɛn kuäär ti nɛy kä studio kɛɛl ɛn täämɛ bɛ rɔɔdɛ tok kɛ lät kɔn. Kuäär gɔaa, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nhɔk kɛ ɣöö bi ben kä studio kɛ cäŋ walɛ. Gɔaa, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia cɔal kä studio dun, lar yɛ ti lɔc ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa, go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn ɛ tok kɛ ciötdu amäni luaŋ la̱tdu. Gɔaa, ci lɔc tɛth, ciötdä cɔal Ruac Bayɛk Ji̱nyaŋ. Gua̱a̱th latdä Muktab Bilsigan ɛn tekä Gambɛlɛ. Kual tekä gua̱a̱th lat ni jac kɛ jac politik. Gɔaa, thiec in nhiam a dee i̱ thiec kɛ jɛ dee ra kui̱c kä ɣöö kɛn ta̱a̱ lɛn ti ca lat kɛ kɔr run da̱ŋ bäkɛl ɛ ti kɛ kui̱c in wäkä thiasɛ kɛnɛ lät in kɔ̱ŋ kiɛ lät politikä kɛ lät in ni ca lat rɛy wec kä Gambɛlɛ kɛ kui̱c in wäkä lät cuɔp amäni lät politikä. Gɔaa, kɛ jɛn gua̱a̱th ci wä ca lät ŋuan ca kɛ lat kɛ kui̱c politikä. Kɛ gua̱a̱th ci wä mëë kän change kän ben kä Ethiopia. Tëëkɛ ti ŋuan ti duer thi̱n ɛlɔ̱ŋ mëëdan. Kä mi ci change mëë cɛ ben, ca lät ŋuan lat wi̱c kɛɛliw kä Ethiopia mɛn Gambɛlɛ bä. Ca lät gɔw ni kɛn ca kɛ lat. Lät ci duɔ̱ɔ̱p kɛl ca kɛ lat thi̱n. Ca kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in jɛ economic. Ca kɛ lat bä kɛ duɔ̱ɔ̱p in jɛ politic bä. Kä ca kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in jɛ rum nath. Lät ŋuan ni kɛn ca kɛ lat. Rɛy lät ni bä tëë ti ŋot bä ti guɔ̱ɔ̱r kɛ bä kɛn diaal. Mi wakä tin ca lat kɛ gua̱a̱th ci wä kɛ kui̱ politikä. Party ni mëë cɔal IHADEG kɛ ruac wec mëëdan. Jɛn cuŋɛ ala party mi tekä region ŋuan kärɔ̱diɛn. Ci region dhieec tin kɔk mëëdan kɛ region kɛ baŋuan kɛ gua̱a̱th ci wä. Ci kɛn tekä party mëë cɔal IHADEG. Cɔal kɛ kɛ luaak kɛn party tɔ̱tɔ̱n. Kɛn party tɔ̱tɔ̱n mëë ci change mëë cɛ ben. Ca guic, ca wec bi ruac party na ŋuan kärɔ̱diɛn. Ci wä rɛc ca mat kɛɛl ca lat. La wudet ca lat kä party. Ci na wä rɛc. Ci ciaŋ ɛ jiäk ni jɛn mëë te thi̱n mëë cɔal na luaak cɛ thil. Ci na cuɔ̱ŋ la ɣöö kɛ ruec wec kɛɛl a wec ɛmɛ kä Ethiopia cɛ jɔɔc ɛ wec nen diaal kɛɛl. Nɔmɔ a kɛɛl mi gɔaa mi ci rɔɔdɛ gɛr kä lät ti ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ci wä kä politik. Kɛɛl, wä kɛɛl kɛ kɛn lät politikä. Party ni tëë ti wi̱c mëëdan thilɛ kɛ freedom mi di̱i̱t mi lɔ̱ŋ. Mi dee raan politik dee lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in guicɛ kɛ car ɛ jɛn gɛɛr wecɛ. Te ta̱a̱ mi ci gɔaa cɛ tëë thi̱n mëëdan. Kɛl, mi ka̱n ɛ cɛɛt kɛl Gambɛl mëëdan. Party mëë te thi̱n mëë ruac wec ɛn ga̱a̱cdɛn. Ɛ jɛn kärɔa ti wi̱cɛ. Ɛn täämɛ ruac kɔn te party ni cua bäkɛl tekɛ dee wec kä Gambɛl. Ɛn täämɛ ruac kɔn kä Ethiopia te party ni ŋuan tekɛ thi̱n. Ca guic ɣöö gɔaa ni ɣöö ŋuan party ni bi cär bi kul ben ŋuan. Bikɛ kumɛ te ruecä kul luäk. Bi kɛn kul luäk. Ciɛn täämɛ ɛ cäŋ lat ni duɔɔr mi la duŋ kɛ kumɛ duŋ nɛn diaal ci duŋ party kɛl. Ci party kɛl cɛ mi ca cɛ win cɛ kumɛ yath piny. Duŋ ɣöö kumɛ ɛ kumɛ nɛn diaal. Ɛ ɣöö kumɛ nɛn diaal te ram mi nikɛ car mi dee kumɛ dee rial. Kui̱c ɛmɔ cakɛ la rɛc, tekɛ lätni mɛn täämɛ mi tëëk duŋ security duŋ rik mi ci tuɔɔk dee kɛn car dee kɛn mat na kɛɛl. Kä dee kɛn car ŋun bä mi dee na luäk dee te thi̱n. Kä te gua̱a̱th thi̱n bä mi gua̱a̱th thi̱n dee ŋaŋ nɔm dee ŋaŋ thi̱n bä. Ala mɛ dirɛ kɛn duŋ party ni. Dee ŋaŋ nɔm dee ram car lar, dee ram car lar, car dee kumɛ gɛrɛ, car dee bi gɛrɛ, di lat ji̱n party nɔmɔ. Nɔmɔ car mɔ, mëëdan mɔ ca lep ɣööŋ. Thilɛ jɛ mëëdan. Kɛn gua̱a̱th mɛ ca lep ɣööŋ. Mëëdan mi ci dee ɣɔn nɔnɔ di lat ji̱n party nɔmɔ. Bi party mɛn te wi̱i̱ kɔam bɛ guic ci lat ni mi jiɛ. Jɛn cu ciaŋ jiäk cu ci dee tëë thi̱n lɔ̱ŋ mëëdan jɛn kual guic ɣöö duer kä IHADEG ku kɛn a party kɛn kɛ kam ciaŋ mi lɔr. Tɛm ruac kɔn ciaŋ mi lɔr ja̱ thi̱n kɛ party ni diaal. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ kɛn lät cuɔp amäni lät malä rɛy wec kä Gambɛla wä kɛ di? Ɛ jɛn lät cuɔp ku tok lät cuɔp. Lät cuɔp te lät economy te thi̱n, te lät tin thöp kɛ service thi̱n, tekɛ thi̱n. Tin moc kɛ na ɣöö dee na lät kɛ thi̱n. Mi guic kɔn lät economic, tëë ti ca rɔ gɛr. Kɛ gua̱a̱th ci wä kä Ethiopia. A kuat tok Ethiopia bä kɛ lu ben kä Gambɛl, ɛn Bel in ca li gɛmɛ thil yɛ wi̱c mi dan ca pieth nöŋ yɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ mi ruac kɔn pieth yɛ kä Ethiopia. Ca ɣɔn bä kä Gambɛl ɛn täämɛ tha̱a̱ŋ gua̱n. Especially Gambɛl tëëkɛ zone in ti cuɔp kɛ diɔ̱k. Zone in cɔal Majang zone. Ca gɛmɛ ɣɔn thi̱n la ciɛk mi gɔaa. Kua go̱r dee wä kä zone kɔ̱kiɛn. Ku jiɔam ɛn tekɛ zone kɔ̱kiɛn tin dee Gambɛl kɛnɛ jiɔam Majang zone tekɛ dee. Dee kuay ti lorɔ kɛ jiɔam ti dee kɛ gɔ̱r lɛ na thi̱n nɔmɔ. Ca tok kɛ kɛl nɔmɔ. Ɛ lat economy mi nyothɛ ci gɛrɛ ci rɔɔdɛ tok. Ɛ cäŋ ŋot ɛ tëë ti ba lat. Cɛ jɔɔc ti na kɛ mɛn mɛr mi gɔaa ni jɛn. Ɛ lat economy kɔ̱kiɛn, Pɔr County ɛ jɛn kɛl mi ca kui̱ny piny ɛ bi na luäk. Ɛ jɛn bi economy bi gɛr. Kɛ ca kui̱ny piny ɛ economy wec bi gɛr, car mi bi raar ɛ wec. Mɛn kual cɔl a gɛr bɛ kɛl economy reform. Car mi bi raar ɛ wec, ɛ jɛn bi economy gɛr, economy wec. Kiɛ ciaŋ tek nath jɛn bi gɛr. Kɛl kɛ gua̱a̱th mi ci wä te riɛk, te riɛk, te kɛ thi̱n, ci te riɛk, te riɛk ci kɛn bɛ gɔaa. Ɛn täämɛ ca moc kɛ gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛn warda dee te riɛk, te riɛk dee kɛ cop thi̱n. Dee naar luäk kɛ puɔ̱t rɛl ni. Te dee ji̱ wec kulɛ luäk kɛ ɣöö dee kɛn ka̱a̱k ti di̱t kulɛ puɔ̱r. Ɛ jɛn. Te rɔ̱n täämɛ ca kɛ provide ka thi̱n. Yɔ ci raan rɔ luäŋ tëëkɛ jath mi tɔt bɛ wä ka̱n kä kumɛ bɛ ka̱a̱dɛ bɛ ŋuak kɛ jɛ. Nɛy tin thil lua̱ŋ bä, lɛt muk te Pɔr County mi di̱t ni jɛn bä ku dee jath thok bä dee nɛy tɔ dee kɛ wä lɛt. Nɔmɔ kɛl mi ca lat ɣän tractor ca kɛ nööŋ, lɛt kɛn lat in täämɛ. Ɛ cäŋ ni min cikɛ ro̱ŋ cɛ jɔɔc tëë mi cuɔr rɔɔdɛ gɛr cikɛ ro̱ŋ pa̱ny kɛ pek Gambɛl kɛɛliw kɛ mun Gambɛl mɛ gɔ̱a̱ndan min lorɔ ku dee. Nɔmɔ lat kɛl kä economy mi ca tok lɛn. Rɛwdɛ kä economy, tin la na lua̱kɛ, cäŋ thilɛ nhial dee na pur ce̱tkɛ turari, ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ. Ca turari ti ŋuan, ca kɛ athɛnu, kiɛ ca kɛ study, la ba kɛ la̱t. Ca ti tɔtkiɛn bä ca kɛ la̱t bä, ka thi̱n bä. Ca ti diɛw diɛw mëëdan, ti ci tul. Ca kɔn kɛ dee kɛ nyɔk rialkɛ, dee kɛ wä la̱t dee kɛ service dee kɛn thop. Nɔmɔ kɛl mi jɔc ɣöö bɛ economy mi naath bɛ gɛr. Kä mun tekɛ Gambɛlɛ, mun mi ca yi̱k la̱t, ca la̱t puc, dee na gɛr. Dee na gɛr. Te rɔ̱n kɛ ti ca la̱t kɛ duɔ̱p economy kä. Kui̱c mɔ kä economy kä täämɛ nyoth jɛ, ŋot ti ŋuan ti go̱o̱r la̱t pa̱ny. Duundɛ ɣöö ca tukdiɛn cɛ jɔɔc i̱ tëë ti gɔw ti wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ te rɛy wec kä Gambɛlɛ tëëkɛ ruany ti ŋuan ti bëë kiɛ tëëkɛ ti ŋuan ti jɔɔc kä ɣöö ɛn Gambɛlɛ dak mal thi̱n kɛ lät tin la̱tkɛ. Kɛ lät mal tin dee la̱t kɛ ɣöö dee wec tekɛ mal kɛ ɣöö mal la bathɛ kɛ kui̱c kä ɣöö mi ci na rɔɔdiɛ liŋ kä politic. Kɛ lät tin cia la̱t kɛ lät tin ni̱n ti cia la̱t kɛ ɣöö dee mal mi thuɔ̱k dee bɛ rɛy wec kä Gambɛlɛ. Mal ɛ jɛn ɛ nhiam min la tuk ti diaali. Mi thilɛ mal, cäŋ in development in dee na ruac thi̱n. Ca dee wä lät kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö thil nɛy da̱a̱ la̱t. Kɛ ɣöö development lät, mɛn lät gua̱ndɛ, lät raan. Lät in ca la̱t kui̱ mal kä puc. Gambɛlɛ, tha̱a̱ŋ guäthni, cäŋ ca bi cɔl ɛ Gambɛl kɛɛliw. Te thil mal kɛ tëë thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn te Itaŋ, ce̱tkɛ mɛn te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ guäthni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ zone, jɔɔc bä te thil mal kɛ tëë thi̱n. Ca lät, ca kɛ la̱t. Lät in nhiam tin ca la̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛn bi kiɛ ji̱ wec pa̱nykiɛn. Dee kɛn mal, dee kɛn cɔl i̱ duundiɛn. Dee kɛ ruac kä table, bi kɛ ruac ɛ ɣöö ɛŋu thil kɛ mal. Kä dee nɛ la̱t ɛ di, la̱t ɛ rɔ̱n ca kɛ tok. Ca duɔl ji̱ wec ca kɛ tok. Ci na duɔl kɛ zone, ci na duɔl kä Anyuak zone, ci na duɔl kä Nuɛr zone, ci na duɔl rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ, kɛ guäth ŋuan, ci na duɔl bä kä Itaŋ. Guäth in guic kɛ ti thil mal mi tɔt tith. Duɔl tɔ̱tɔ̱ ca kɛ duɔl kɛl mi ca lat kä ɣöö dee mal nööŋ mi cɛ wä lɔc nath ɣöö ji̱ wec bi kɛn mal bi kɛn ɣɔn i̱ ɛ duundiɛn. Mi kɛn kɛn ɣɔn la duundiɛn. Thil rɔ̱ di mi ben mi mal bi mi lat, ɛ kɛl mi ca lat nɔmɔ. Rɛwdɛ, mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ. Kun thil mal kä mɛn ci tuɔɔk Gambɛl la dia jɔc ɛ dee ti kam dor. Kiɛ tëë kam dor da̱rɛ ɔ ce̱tkɛ dor Nuäärä kɛn dor Anyuak. Ca police in la police wec. Ca guic ɣöö ba ciɛk. Ba ciɛk bɛ cuɔ̱ŋ la police kumɛ puc. La police mi duŋ nɛn diaal a ci duŋ dori. Ca gäm gäm police ca lat. Ca arrangement mi gɔaa ca nyɔk län. Nɔmɔ kɛl mi ca lat. Wek wä bä rɛy wardani bä wä wä. Ba wä ciakä kɛ bikɛ wä län. Bi kɛn nyuɔth kɛ police nɛn diaal. Ci police bia cuŋ thok duël yɛn. Ɛn mɔ kɛl mi ca lat ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱ŋ ca lat dee mal ni ɣöö kɛn nɛy tin te kuäär pua̱nykiɛn bikɛ rɔ ciɛk. Lät kɛn la̱t puc kɛ luɔtdɛ, lät kɛn lät mal puc kɛ luɔtdɛ. Bi naar rɔ ciɛk. Gua̱a̱mɛ ci naar rɔ ciɛk. Ca ram mi guic kɛ ca ka̱m la̱t lät la̱t mɛ kä cɛ wä thɔl. Ca thiec kɛ ŋuɔ̱t. Nɔmɔ kɛl mi ca la̱t. Tëë ni ca thiec kɛ ŋuɔ̱t täämɛ ruac kɔn. Kɛ ɛn thil ikɔ kiɛ luaŋ la̱t ni ca ka̱m inɛ mi ken ila̱t. Ci mal bi ben. Ko ci raan la̱t ni wä thɔl ca thiec kɛ duɔ̱p la̱t. Ca nɛy ti kua̱r kɛ luaŋ la̱t ca ka̱m kɛ luaŋ la̱t ca ka̱m ɛ kumɛ. Kɛ luaŋ la̱t mɔ ca ka̱m kä kɛn ɛ la̱t gua̱a̱r. Ca kua̱r thiec, ca pol in thiec, ca nɛy ti gööl bä. Ca kɛ thiec bä. Ɛ tok ni Kilil ɛ wän kä Wardan. Tɔ̱tɔ̱ni, cɛ jɔɔc cɛ tɛm mi ci rɔɔdɛ gɛr. Ni ca kɛ la̱t. Tɛmɛ Gambɛl. Cɛ jɔɔc cäŋ dɔ̱mac kɛ gua̱a̱r tɔt mi ca lɛ liŋ. Kɛ guäth in la jɔɔc dee ko̱r dee te thi̱n kiɛ dee rɔl dee kɛ te thi̱n. Kɛ ca lät rɔ ca kɛ lät. Nɔmɔ ci kumɛ jɛ rial bä kɛnɛ pa̱a̱t mi ruac kumɛ ɣöö ɛn ɣöö ba na thiec kɛ ŋuɔ̱t bɛ rem ni rɔɔdɛ mi cɛ jɔɔc ca i̱ ka̱m luaŋ lät kä ki̱n i̱ luaŋ lät. Ba raan i̱ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋut kɛ mɛ wee kɛɛl kɛ ŋuɔ̱t. Ca i̱ thiec yɔk kä ca i̱ wä jek lɔr bä yɔk bi ŋut bi i̱ päl bä bi lɔr bä. La wa gui̱ny ɛ kä ŋuɔ̱t ciɛ ɣöö bi kuäär in di̱t ni jɛn mɛ käp wec kä ɣöö bɛ lar kä ɣöö ŋak ɛmɛ a ka̱p kɛ kiɛ a yian kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ. Jɔɔcɛ kä ɣöö lat kɛ ni kɛ kui̱c kä ɣöö mi ca i̱ jek kɛ ŋuɔ̱t ba i̱ cu ka̱p kɛ. Jɛn ɛmɔ la mi ca i̱ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋut kɛ ba i̱ naŋ kä ŋut bi ŋut bɛ i̱ wä da̱ny kiɛ bɛ i̱ wä luk kɛ jɛn. La thɛl mi naŋ kuäär in thɛl mi naŋ kuäär dɔ̱ŋ thi̱n kä ɣöö lat in ci dee thɔl ca i̱ thiecɛ ba ŋut cu jiök guicɛ bi ŋut cu cuɔ̱ŋ thi̱n bɛ jiök guic. Cɛ i̱ jek lɔri ci lɔr. Cɛ jek ji̱n gua̱n dui̱r kɛ puc. Bɛ i̱ cu lath kä thiec jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn mɛn ci mi jɔɔc ji̱n gua̱n dui̱r kɛ jɛ. Nɔmɔ lät rɔ̱ ni täämɛ ca tok kɛ dee mal kɛ dee bɛn. Kä mi ca raan te jek kɛ nyɔk bä ŋot bä ba thiec. Kɛl mi latkɛ mi ŋot wä nak mi latkɛ jɛ. Nɛy diaal ti la ji̱ rikni ti latkɛ riɛk ko̱ŋ Gambɛl, ca rik ca kɛ lat thi̱n. Pa̱th kɛ thɔr biɛɛli nak kam dupni. Mɛn guäth gööl nɔ bä. Nɛy diaal te diɛn thi̱n kɛn diaal tin ka̱n jek ɛn täämɛ kuma thi̱n guurɛ. Nɛn ca jek ci wä thiec jɛn kɔrɛ ka kɛ thiec jɛn. Nɛy ni ka̱n jek ŋot kuma thi̱n guurɛ kɛ mɛn täämɛ bɛ kɛ jek bɛ kɛ lat piny ŋot kɛ. Nɔmɔ lat kɛl mi latkɛ mi ka̱n päl. Lat kɛl mi latkɛ ɛ ɣöö ɛn do̱r da̱ŋ rɛw tin jɔc i̱ ci dee rual. Lɛn a kɛ bakɛ thiëëk i̱dɛ. Bikɛ rum kɛ duɔl i̱ ca wä dol. Ci kɛn a thiec gua̱thnikiɛn diaal ɣöö ɛ nɛy matkɛ, ɛ nɛy rom, ɛ nɛy thiec rɔ, ɛ nɛy lat mi la duer rɔ, ɛ nɛy thuuk ruac. Kɛn do̱r da̱ŋ rɛw especially ɛn do̱r nyuaa, a nyuaa kɛn do̱r nuäär. Ɛn ɛmɔ mi ti na thi̱n dee ba lat kɛ gua̱a̱m thiak. Kɛ ba rik kɛ thalam ɛn juakdiɛn ba cu lat. Bɛ cu jɔɔc i̱ bi na wi̱cdiɛn luɔc kɛ lät in kɔk cu dɔ̱. Lät tɔ̱ kɛn lät kɛn tɛm kɛ kui̱ ɣöö dee mal dee rɔ̱ŋ. Kä cɛ jɔɔc bä ɛn tɛm ɣöö cakɛ tuɔɔk nɔn tɛm bä. Cɛ jɔɔc i̱ ciɛ tekɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr rɛy Gambɛlɛ. Tëëkɛ thiec ti ca ka nhial ɛ nɛy ti ŋuan ce̱tkɛ ji̱ pa̱a̱ti ni tin kɔ̱ŋ te te rɛy wec kä Gambɛlɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ci kɛn ɛ lat kä ɣöö kɛ riɛk te tuɔɔk kä Gambɛlɛ ca kɔn nɛy ji̱ pa̱a̱ti ni ti kɔ̱ŋ ca nɛy ɛ cual kɛ thi̱n. Kɛn ji̱ pa̱a̱ti ni ti kɔ̱ŋ te te kä Gambɛlɛ derɛ ciɛ lɛt yɛn kɛ kɛ kɛɛl. Ji̱ pa̱a̱t ni kɔk tin te kä Gambɛlɛ ce̱tkɛ mɛ cɛ lar pa̱a̱t ni tin te kä Gambɛlɛ. A te bil thikna rɛydiɛn kɛ bäkɛl. Pa̱a̱t ni ti cɔp kɛ ŋuan lɛt kɛn kɛɛl. Lɛt kɛn kɛɛl. Pa̱a̱t mi cäŋ ca cɔl ca bek duɔl. Pa̱a̱t min cɔal Gɛynan. Kɛ kɔr gua̱th ci wec te riɛk ca nɛy diaal duɔl gua̱thnikiɛn ci pa̱a̱t mɔ ca go̱r bakɛ duɔl kum. Kɔn nɛy te bil thikna ca nɛy cɔl kum ba wee ban mi duɔl ci nɛɛk ci nɛy wä. Ca pa̱a̱t diaal cɔl kɛn Gɛynan kɛn ben kɛn pa̱a̱t diɛn kɛɛl. Nɔmɔ cɛ nyuth ɣöö rɛy rikä kɛ ɣöö riɛk go̱r ɣöö ba lat kɛɛl. Gua̱mɔ cɛ jɔɔc te gap ti thi̱n kɛ pa̱a̱t kɛɛl ɛmɔ. Ɛ kɛɛl nɔmɔ kä lat kɛɛl mi guic kɔn kɛɛliw ciɛ min kul thiec. Kumɛ mɛn ruac kɛ bil thikna cɛ lat kɛɛl cɛ kuŋ piny ni kɛ tuk lat ni kɛ election duŋ ɛn bäkɛliɛn. Kui̱ nath ɛn bäkɛliɛn kä Ethiopia. Ci kumɛ mëë cɛ ku rɔk yath piny ca yath piny bil thikna ca wä ban lɛt kɛɛl kɛ pa̱a̱t ni. Kä Gambɛlɛ cu nɛy bɛ la lɛt bɔn nɔm bä. Cu kɛn pa̱a̱t ni diaal in lɛt kɛɛl kɛ nɛy. Cu nɛy kɛ moc kɛ kɔmnɛ. Cu nɛy kɛ moc kɛ cabinet, cu nɛy kɛ moc bä kɛ agency. Ca moc bä kɛ advisor duŋ president bä. Kä Kilil. Kä Kilil. Cukɛ te kɔm diɔk kä Kilil. Kä Anyuath zone kɛ ŋuan kɛ thi̱n ɛn pa̱a̱t ni tin guɛl kɛ nɛy. Cakɛ wä nyɔk moc kɛ kɔm ni ti cuɔp kɛ diɔk thi̱n. Kä Majang zone tekɛ thi̱n cua kɛ wä nyɔk moc kɛ kɔm kɛl. Kä Nuer zone cua party Gap Saladin cua moc kɛ kɔm kɛl. Ala kɔm ni kiɛn kɛ diaal cuɔp kɛn 8. Tëë ca kam kɛ yiɛth a kɛ kum piny kɛ yiath ni kum Kilil kɛnɛ zone piny. Kum warda ni kɛ kan election warda ni cuŋ ŋot lɛ ni Bilsik nak ruadɛ. Kum tëë ca cuŋ kɛ ya yiath piny la jidit. Ci nɛy kɛ moc kɛ kɔm 8 kɛ zone da̱ŋ diɔk kɛnɛ Kilil kɛɛl. Tɛ kɔm nɛ nyuɔth jɛ ti la̱t kɛɛl ti thi̱n. Mëë cɛ jɔɔc i̱ lɛn a kɛɛl cu tha̱a̱ŋ pa̱a̱r ni tɔ̱tɔ̱ni. Cukɛ nɛɛkiɛn nyɔk lo̱k bä kɛn bɛ ɛ nɛɛk kɔ bä raar. Bi nɛy nɛɛk kɔ kiɛn bikɛ lath kä raan mi cɛ wä kä kumɛ ca kumɛ already. Ni mi ca lat kumɛ kɛ ba ci wä ba lueet kɛ lɛt kɛ te latdɛ. Ɛ kumɛ te ruecä te luaŋ kä wä dee la wä. Kɛ wä dee la wä. Ci pa̱a̱r lɛ ŋot kɛ wä i̱ ba wä i̱ kɛ wä i̱ cɛ te mi cɛ lɔk jɛ. Nɔmɔ cuɛ gua̱c bi nööŋ kä pa̱a̱r ni tha̱a̱ŋkiɛn. Cu pa̱a̱r ga̱y nɛn cuɛ nɛɛk cuɛ nyɔk lɔk. Cu raandiɛn kɛl cu bä raar cu raandiɛn kɛl. Cu rɔ mat pa̱a̱r mi ruac kumɛ la Bilsik na kä Kilil. Cu kɔmnikiɛn kɔk cu ŋot thi̱n kä zone. La tek thi̱n mɛn tɛm. Cu rɔm tek Nuer zone ran Gap Saladin. Cua nyɔk gɔr warɛgak bä kuäär pa̱a̱rdiɛn. I̱ ci nɛy nyɔk lo̱k. Mɛn mëë ram mi cuɛ te kɛ te la kumɛ. Mɛn tɛm jath te la kumɛ. Lat kɛɛl thil mi te diw thi̱n. Duni te ti guul ti go̱r kɛ pa̱a̱r ni tek thi̱n. Te nin ti guul te kɛn thi̱n. Duni pa̱a̱r ni ŋuan kɛn cuŋ kɛn kɛ duŋ dee na lɛt kɛɛl dee agɔaa. Duundɛ te pa̱a̱n thi̱n ti larɛ ɣöö mi kɛn nɛy kɔm ni tin ci nɛy kɛ go̱r mi kɛn nɛy kɛ jek ci nɛy den lɛt kɛɛl kɛ naapä cɛ gɛy nɛn. Cɛ gɔ̱r kɛ warɛgak ɣöö go̱r nɛy kɔm ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kɔm ti cuɔp kɛ 51 cɛ kɛ thiec cɛ gɔ̱r kɛ warɛgak ɛ tok ɛ vice president mɛn kɛp nɛn tha̱a̱ŋkiɛn. Kɛ ɣöö guic ɣöö jɛn cɛ pa̱a̱th mëëdan kä election te ni kɛ kɔm ni cuɔp 12. Kɛ te Bilsik nak kɔm ni 244 te kɔm ni 12 kɛ kɔm ni Kilil diaal kɛ 251. Kui̱c ɛmɔ ci kɛn guic nɔ kä ŋuɔ̱t tin te kɛ Mangis kɛn ŋuɔ̱t mi ca bɔɔr ɣöö pa̱a̱t mɛn ci pa̱a̱th ɛ cɛ kɔm ni ti cuɔp 51% ɛ wä nhiam ɛ cɛ kɛ jek bɛ kum yi̱k yath piny. Kui̱c ɛmɔ cu Bilsik naan te Gambɛl kɛ tëëkɛ 92%. Cu kum cu yath piny duundɛ cɛ pa̱a̱n kɔk cɛ kɛ rial kɛ bikɛ lɛt kɛɛl. Nɔmɔ cɛ gɛy nɛn jak kɛ guic ɛ ru tëëkɛ kɔm 12 jɛn dee kɔm ni ŋuan kɛn dee jek. Kä thilɛ mi ci nyuth rɛy ci rɛy kɛ Mangis kɛ. Nɔmɔ kɛl mi gɛy nɛn thilɛ kum jɛ mɛn walɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl. Generally kä kɔn kɛ lat pa̱a̱t ni mɛn in tɛmɛ ɛ cäŋ ben pa̱a̱t mi dɔ̱ŋ. Kɔn ni la ji̱ Bilsik an ruac kumɛ nhɔk nɛ dee nɛ lɛt kɛ pa̱a̱t ni ɛ cäŋ yɛn gay nɛn bä ci rɔ rial kɛ nyɔk. Ŋot lɛ nɛ kɛɛl jɛ ŋot cɔl nɛ bä ber kä duɔl mɛn tɛmɛ la ɣän kɛ cɔl jɛ ŋot cɛ bä kä duɔl. Kɛ te wi̱cdɛ ni kɛ guic ɛ request mëë dan jɛ thiec dɛ mëë dan wä dee lat guic jɛ. Nɔmɔ kɛl mi ɛ jɛn guamɔ te diɛw kä ruaat mɔ cu tin kɔk. Lɛ nɛ kɛɛl kɛ pa̱a̱r ni. Party guidance ci kul lar ɔ kä ɣöö lɛr yɛn kɛɛl kɛ yɛ kiɛ ci kɛn bä kä duɔl. Tëëkɛ thiec mi ci kɛn kam nhial nhiam minister mi nhiam ni Doctor Abiy Ahmed mëë cikɛ ben kä duɔl guamɛ rɛy rɛɛkä fin finɛ. Ci kɛn lar kä ɣöö kɛn party ni kiɛ party Bilsik na te ruecä kä Gambɛlɛ Kilil. Cɛ go̱o̱r kä ɣöö dee nɛy moc kɛ duɔl. Kɛ riet ëë ca lar ɛ minister nhiam jiök kä ɣöö ɛn nɔmɔ mi ba wä guic ɛ party mi te rɛy ruecä kä Gambɛlɛ. Ce̱tkɛ yɛn mëë cia liŋ ɛn riet ɛmɔ, dee cɛ ɣöö ci tëë mi cia wä rialikä kä thiec ɛ cɛ kulɛ lar kä ɣöö go̱o̱rɛ jɛ kä ɣöö dee yɛn ɛ duɔl kɛ jɛ kɛɛl kiɛ dee yɛn lät kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛn tëëkɛ bi kirbeth mi cɔal i̱ mi kirbeth pa̱a̱t in diaal. Mi kirbeth mɔ tëë thi̱n kä federal government guamɛ mi te pa̱a̱t in diaal tëëkɛ thi̱n bikɛ rɔ kuny kua̱rkiɛn. Bi kɛn a duɔl mi kirbith mi la ti thi̱n kɛ pɛth bäkɛl. Pɛth bäkɛl ba lɔ nyɔk gir ɛnɔ kɛ bi pa̱a̱t in diaal bikɛ pa̱a̱th fit thi̱n. Mi kirbith mɔ ci nɛy kuak kuam mi dan Gambɛlɛ. Mi cɔal i̱ yɛ ga̱rä mi kirbith la mi ruac kɛ pa̱a̱t in ram la puɔm kɛ nhiam. Electoral board in di̱n jɛn. Yɔ cɛ puɔm yɔ bia rɔ ku ruac kɛ rɔ diɛn. Cu nɛy kuny nhiam cu nɛy kuany. Kuny cu nɛy kuany. Cu kua̱r da̱ŋ diɔ̱k cu cuak cu kuany. Cuak kuany kä kɛn pa̱a̱r diaal tɔn kɛ la kuany kɛ voting. Kiɛ kɛ cuŋ tin nhial. Cu kuäär di̱t cu cuaran gay nɛn, cu kuäär rɛw cu cuaran pa̱a̱r mi cual gapden. Cu kuäär diɔ̱kdiɛn cu cuaran gapthilidin. Mɛ ci gapthilidin jɛn ci rɛ kiɛr gɛr ɔn tɛmɛ cual gayden. Mɛn kual ruac thäkä bä ruath Simon Tut nala. Cu Simon Tut cu cua thapi kɛ nɛy tɔnɔ. Anikɛ cäŋ kuany nɛy na kɛ mi kirbeth mɔ. kɛnɛ nyɔk duɔl. Kɛ ram min te rac kɛ dee na cɔl kɛ kua̱r. Kɔn pa̱a̱t mɛn ruac kumɛ ci nɛy kɔn dup ŋuan ɣöö ɛn a duɔl. Mi kirbeth a duɔl. Kɛ mi kirbeth rik tin liɛŋkɛ kɛn tin guic kɛ dee rialikä. Ɛ jɛn kukɛ la wi̱i̱ a kuäŋ piny bi na kulɛ ruac jɔɔdiɛn. Ba mi te diw ba kulɛ bi na kulɛ nyɔk ruac jɔɔd ba kum kulɛ yɛn mi te diw lɛlɛn. Mi kirbeth mɔ cuɛ jɔɔc ca duɔl. Duɔl in ca ku lar ɣöö ca nɛy duɔl kɛ. Ɛ mi kirbeth kɛ luaŋ mi di̱i̱t. Ɛ la ram ɛ ca ka̱m luaŋ ko̱o̱dɛ na kula cɔl. Dɛ na kula cɔl. Cɛ na lɛ cɔl. Deputy dɛ cɛ na lɛ cɔl bä ku ŋɛɛcɛ ti kuäär ti thin thil luaŋ mi dɛ lɛ ŋa̱c luaŋ. Ci secretary na dɛ luaŋ ciöt. Guamɔ ci tey ci nɛy report bä kä pa̱a̱t dam di̱i̱t. Kä yi nɛy report bä kä na ram mi kuany nɛy mi cɔal mi Rica board ki electoral board. Ci mi kirbeth ɛ dan ɛ ca yath piny. Cɛ kɛn ɛ ta̱mɛ cɛ duɔl cɛ kɛ lɛ duur. Cɛ a jɛn kɛ tin da̱a̱ ruac thi̱n cɛ kɛ lɛ guɔ̱r dam. Lan tɛm ti na ɣöö ba kulɛ nyɔk i̱ kuɔk kuam ni jɛn mi kirbeth mɔ kiɛ ba yath piny. Yɔ bɛ la̱t kɛ bɛ kulɛ nyɔk tuɔk. Ci kumɛ lɔ̱ŋ dee pa̱a̱t ni a dol kumɛ dee pa̱a̱t ni dol pany mi cɛ tek a jɛn mi go̱o̱r nak jɛ. Ciɛ cäŋ a jɛn rikä cɛ pa̱a̱t ni jɛ kɛ cɔl mɛ kual lar ni ɣöö ci kɛn tha̱a̱ŋ pa̱a̱t ni kɛn kɛ mɛn. Jal luaŋ kumɛ nɔmɔ. Nɔmɔ luaŋ pa̱a̱t ni kɛ mi kirbeth ni ci kɛn yath piny. Ce̱tkɛ jɛn kɔr run da̱ŋ bäkɛl ti kɛ gɛr mi ci ben rɛy wecdan kä Ethiopia. Ɛn Gambɛlɛ kɛ kui̱c in wäkä politik. Amäni ta̱a̱ i̱ tekɛ naan wal kɛ ɣöö ɛn Gambɛlɛ kɛ Afar kɛ Somali kilil. La ka cual kɛ la ɣöö ci kɛn duɔl ce̱tkɛ duɔl lɛ nɛy a nɛn kä ɣöö lɛ yɛn wa duɔl kɛɛl kɛ minister nhiam ni Doctor Abiy Ahmed kɛ gua̱a̱mɛ. Kɛ kɛn kɔr run da̱ŋ bäkɛl mi gɛr ɛ benɛ. Mi ni̱n di ci Gambɛlɛ jäk kɛ gɔɔy kä ɣöö duɔl kɛɛl kɛ minister nhiam. Jɛn ci ni kɛ ta̱yɛ wänɛ mëë ci gɛr mëë cɛ ben. Tin gɔw ni ca jɛ ŋuan kɛ. Tekɛ dɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ tëë kɔn kɛ kɔr gua̱th kɛn cieny kɛn ni ben. Mëë kɛn Doctor Abiy, mëë kɛn ni ben lat kiɛ ka̱n pa̱a̱r in bil thi̱n a ka̱n ni jath. Ɛn ɣöö dɔŋ yɛ lɔcdun ɣöö bia duɔl kä duŋ Ethiopia bia ruac thi̱n. Bia lɔcdun dɔŋ bia ŋäc kɔn ji̱ wec. Ɛ kɛl mi di̱t mi ca jɛ. Mɛn in ɣeth bi duŋ Gambɛl ɛn tämɛ kɛɛliw. Ciɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ɣeth mi ŋa̱thkɛ, ɛ ŋa̱ckɛ jɛ. Kɔ mi guic kɔn party puɔ̱ny ɛn tämɛ. Politburo ti cɔp 45 kä party Bilthiŋ ɛ kɛɛliw. Te Gambɛl kɛ nɛy da̱a̱ ro̱o̱ thi̱n. Ala thil mi dee ŋuɔ̱t mi dee kuɔ̱ŋ piny ɛn tämɛ, ɛ thil raan Gambɛl thi̱n. Ɛ kɛl ni mɔ. Mi guic may kala kɔm ti cɔp kɛ kurɛ wä te wi̱c. Te Gambɛl kɛ nɛy ti cɔp bäkɛl thi̱n. Cɛn muk tɛm kɔk dee lat. Nɔmɔ ɛ benefit kɛl mi ca jek ɣöö ownership kiɛ ɣöö ci ŋa̱c ɣöö wec mɛ wecdu. Cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɣöö i̱ cɛ rɔɔdɛ gɛr, ɛ kɛl mi ci rɔ gɛr. Nɔmɔ kä rɔaadɛ, ɛ kɛl mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Te kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Gua̱a̱n da̱a̱kɛ bä ji̱n thi̱n mëëdan. Thil ran Gambɛl mi la te thi̱n. Ɛn täämɛ nɛy tin dääk bä ji̱n ɛ bi yi̱k riɛt ɣöö gua̱a̱mɛ dee rɛp, gua̱a̱mɛ dee cɛ dak kiɛ gua̱a̱mɛ go̱o̱rɛ guic wä nhiam. Ruac na thi̱n. Ɛn mɛ direk ruac na thi̱n nɔmɔ benefit kɛl. Ɣöö thilɛ ram mi lɛl guic ɛn täämɛ ciɛ lɛl miɛn. Thil ram miɛn kɛn täämɛ jek bɛ duɔr. Mi ci thil duɔr bä bɛ jɔɔc ɣöö thil ni jɛ puc. Kä mi te duɔr thi̱n ba yi̱k ciɛɛr nɛy diaal. Kä kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ. Kɛn wi̱i̱ tëë kual a cɔal kɛ wi̱i̱ ti ci duɔth jɔk. Ɛ kɛn jek benefit di̱t ni jɛn. Kɛ ɣöö dee Ethiopia rɔ mat kɛɛl lɛt ɛ kɛn mëëdan. Kɛ kɛn wi̱i̱ tin kul tek border kɛn diaal. Ala kɛn gaŋ wec tän. Tɛm la kubur Doctor Abiy la ka cɔl kɛ gaŋ wec. Dimber Thabakiuc. Ala kɛn nɛy ti kɔ kɛn gua̱a̱th mɛ. Ala duŋ kɛn wec rɔm thin bä ci wec den diaal ɛ wec bä. Nɔmɔ bä tɛth lɔc naath jɛ kɛn ɣöö ɛn bä jɛn mi dak yɛn tɛm ŋa̱c jɛ cikɛ duɔth jɔk bɛ yik tekɛ mi rëpkɛ mi thil wän kɛ ŋa̱c jɛ tëë bikɛ na kul cɔp lɛ. Bikɛ na kul cɔp lɛ tëë dup ti ka̱n la̱t. Mɛn tɛm mɛ Gambɛl ŋot tëë ti ca käp ti ka̱n la̱t tëë wi̱i̱ ti ŋot tëë kɛn dupkiɛn cop ɛ gɔaa. Tëë kɛ duel wal gɔw bä tëë ti dee la̱t gua̱nh gɔ̱kiɛn. Kɛ ti ca tok bä ti gɔw ɛn tɛm. Tɔ̱tɔ̱ni kɛ ti ci rɔ gɛr ŋuan kɛ cakɛ dee luäŋ kɛ kuën. Kɛ mɛn ni ŋuɔ̱t ti ruac na rɔ kɛ ala ni ti dɔɔr mëëdan. Ala ca guic ciɛ jiäkɛn. Ci ciɛny kɛ ben guic cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn raan raan. Ɛ kä bä wi̱c mi ram mi jäl kɛ macdɛ yɛn i̱ cɛ lɛl a dic dɔɔr. Ɛ mɛc kɛ kämɛ kumɛ kä kämɛ dic bɛ ben nyuur kɛ na kɛl wi̱i̱ tɛc bol bɛ mi la lat. Bɛ lat kɛ lɛpdɛ. Nɔmɔ tɛmɛ jɛn ya kuŋ nhial jɛn kul guic mëëdan. Kɛn pa̱a̱n ti lat mi naan ga̱y nɛn ni ŋa̱a̱ni tekɛ dɔɔr mi dan kɛ mɛc. Ya ran jiɔŋ kuäŋ ni mɛc piny. Mɛ thiec mɔ, mɛ guic mɔ lat mɛ dee rol Ethiopia mɛ dee tɛk mɛ ni lat kɛ table. Bi randun lat bɛ party bɛ ŋuɔ̱t kɛ kueŋ piny. Yɔ bɛ cu cuɔ̱ŋ la party mi guic ɣöö dee na gɛr. Kɛ duɔ̱ɔ̱p lat i̱ jɛ mɛ kɛ jɛn ta̱a̱ pa̱a̱n diaal ti ka lamdu kɛ objective du ti guic i̱ dee na lat kɛ. Tɔ̱tɔ̱ni kɛ ti gɔw ti ci rɔ̱diɛn gɛr. Ɛ jɛn nɛn kualɛ kɛ mɛ naan ɣöö party Gambɛl kɛɛl i̱ dan tɛm wen a bakɛl. Kɛn nɔmɔ gɛr mi di̱i̱t. Kɛ ni election ca lat. Kanɛ mi lat. Kɛ election mi kueny ram kɛ lɔcdɛ. Bi pa̱a̱r mi nhɔk bi kuany kɛ lɔcdu. Ɛ jɛn tukdɛ. Mi guic Gambɛl. Mɛ region kɔ̱kiɛn. Thilɛ pa̱a̱r mi dɔ̱diɛn mi dee kɔm jek mi kir bɛ pa̱a̱th bɛ wä parliament. Dee kɔm ram mɔ dee mac kɛ buɔ̱m guay lat kɛ mi ri ca thi̱n. Kä Gambɛl tɛmɛ. Kɔm ni ti kuɔr jɛn dhi bakɛl diaal kan kä naŋ bil thiŋ na i̱ köö tëëk buɔ̱m. Ci pa̱a̱t gɛy dan ci lat dan tëë ni kɔm ni wäär rɛw thi̱n pa̱a̱t ni kɔ̱kiɛn wä wun nhiam kä jɛn democracy. Nɔ ba gɛy ni pa̱a̱t mɛn ni ci na wä leny kɔm ni yɔ bi kum yath piny bɛ na jɛ can lɛt kɛ. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛ benefit ti ca jek ti ŋuɔ. Ce̱tkɛ rɛy wecdan kä Gambɛlɛ kɛ gua̱a̱th thia̱k ɛn ce̱tkɛ mi ci lar mɛ naan kɛn kua̱r diaal ti ca thiec. La thiec kɛ raan kɛ ta̱a̱ lat ɛ ca ka̱m ɛ kumɛ. Nɛy ti kɔ̱ŋ guic kɛn kä ɣöö kɛn lät diaal ɛ la̱tkɛ. Cärɛ mi kuäär in di̱i̱t woc na cikɛ ŋuɔ̱t ɔni kɛ ɣöö kuäär in di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn te nhialä diɛw kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn te luaŋ kɛ ɣöö woc na ca guic kɛ ɣöö kɛ ŋuɔ̱t. Guic jɛ ɛn nɔmɔ jɛn gua̱a̱th ɛ puc kɛ ɣöö kuäär in di̱i̱t jɛn ja lar ɣöö ŋak a yiankɛ. Walɛ ɛ ŋuɔ̱t ɛ jɛ wa̱a̱ käp ɛ raan. Ta̱a̱ ruec kɛ kɛɛliw. Ɛ tok ni kumɛ mɛn di̱t ni jɛn ɛ wä ni kumɛ wardan ɛ wä ni kumɛ kɛ bɛl ni. Pa̱a̱t mɛn ci wec ruec ka̱n. La mɔ akɛrɛ bɛ lat ki structure duŋ kumɛ dee bɛ lat. Kilin dämɛ tëëkɛ president pa̱ny tëëkɛ mɛkithil president. Duundɛ kɛ ruec ɛn ca kueŋ piny pa̱a̱t tëëkɛ ti cɔal Addis Ababa committee. La ni ti cua bäkɛl ɛn ɛ tɔ̱ kɛn la decision board tin nyiŋ puɔl tëëkɛ kɛn nyiŋ ruec kɛ kumɛ kɛ ruac kɛn kɛ kɛɛl. Ko bikɛ la tɔp bikɛn lat. Ruec mɔ tëë thi̱n gua̱a̱dɛ tëëkɛ decision tëëkɛ ti kuäŋ piny. Te ruec ɛn dɔŋ ciɛ mi ɛ kui̱ rikä te mi kir beth. Duŋ security kiɛ duŋ mɛn guic rik tëë thi̱n mi cɔal i̱ sector mi kir beth. Tëë thi̱n guic rik tɔ̱n. Mi ci duet wi̱r bä ba guic kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p rikä. Mi kɛ duɔ̱ɔ̱p politics ba mi guic kɛ duɔ̱ɔ̱p te Addis Ababa committee thi̱n. Addis Ababa committee te president thi̱n te mi kɛ thil president thi̱n. Te nɛy thi̱n kɔn nɛy tekɛ pa̱a̱t kɔ̱kiɛn tin zarfa lapni. Kiɛ tin lɛt kɛ rɛy pa̱a̱t. Wä nɛy kä bäkɛl kɔn diaal. Ɛ kɔn la decision maker tɔn kɔn diaal. Mi juɔc raan duɔ̱ɔ̱p politics. Tek nɛy ni kɛ ŋuɔ̱t ti ca kueŋ piny. Ti dee dui̱r ti guic kɛ ca i̱ kam thil likɔ ci dui̱r ni ci dui̱r ni. Kɛ nhiam dee i̱ moc kɛ warning bä. Rɛw bä dɔ̱ŋ dee i̱ moc kɛ warning mi ca gɔ̱r ɛ warɛgak. Mɛn mi dee guic dee juɔc bä kɛ jakdɛ mi cɛ jɔɔc thil mi gɛɛr ɔ. Ala lɛ yɛn agree thi̱n yɛn diaal. Kɔn diaal ni agree thi̱n. Thil president mi juɔc na kɛ rɔadɛ. Mi ɛ duɔ̱ɔ̱p politics. Mi ram ca guic kɛ duɔ̱ɔ̱p rikä. Ɛ cäŋ ram ca jiäŋ ɛ lɛr riɛkdɛ. Dee käp ɛ dic. Kɛ ɛ riɛk nɔmɔ. Dee yɛn duɔ̱ɔ̱p mi. Thil mi go̱r president thi̱n. Mi ɛ zone bä. Nɛy lɛri kä zone bä, zone thi̱n bä juɔc kɛ. Nɛy tin juɔc kɛ ci president kä rɔ, juɔc kɛ raan kɛ riɛkdɛ, kɛ mɛn ca kueŋ piny kä ŋuɔ̱t. Ɣöö nɛmɛ ki̱n ɛ lat puc kɛ ŋuɔ̱t. Gɔaa, mi tëë mi di mathin la car kɛ kui̱c in wä kä ta̱a̱ lɛt politics ti lɛ rɔɔdiɛn kä Gambɛlɛ. Tin dee thop la car, tin go̱o̱r lat wä nhiam kä go̱o̱r kɛn lat kɛɛl. Kɛɛl, kui̱ security, ki kui̱ riŋni tin tuɔɔk. Ci kumɛ kärɔa dee kɛ la̱t ɔ, ɛ bɛ kɛ thuk. Kɛ kumɛ ni kä ciötdɛ nyoth yɛ duŋ nɛn diaal. Kɛ kumɛ duŋ ji̱ wec. Ji̱ wec tekɛ luaŋ mi di̱i̱t kɛ ɣöö dee kɛn riɛk mi di̱i̱t, riɛk dee kɛn thuk. Mi ci riɛk tuɔɔk dee kɛ rɔ mat kɛ kumɛ, dee kɛn ji̱th kumɛ. Ram mi ci raan muc kɛ problem kiɛ ci raan muc kɛ riɛk, dee la̱r kumɛ bɛ naŋɛ bɛ rɛ wä yiɛnɛ. Dee go̱r dee mac bɛ rɔ thɔp kɛɛliw kiɛ ji̱ wec kɛn diaal. Dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ kɛ ɣöö ɛn riɛk dee tuɔɔkɔ. Dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ, dee gua̱n riɛk dee ca ka̱m kɛ kumɛ. Kä dee lät tin ci riɛk bi nööŋ dee na lät tin. Dee duɔl, dee duɔl, dee na rɔ nhɔk ce̱tkɛ ga̱r an ce̱tkɛ nyier ram kɛɛl. Nɔmɔ kɛɛl mi go̱o̱r lat ɛlɔ̱ŋ. Mi dee lar ɣöö dee ji̱ wec dee kɛn lat ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛ kumɛ dee kɛn luäk kɛ jɛ. Kɛ ji̱ wec gɔaa bi kɛn cuɔ̱ŋ ala bi raan ŋa̱c ɣöö ɛ cäŋ thilɛ polith dee lät polith dee kɛ lat. La community kä ruadɛ dee rɔ gaŋ kɛ ɣöö dee lät gɔw dee kɛ nyuɔth bakɛ lat rɛy kumɛ kɛ. Rɛw dee mɛ go̱r dee lat dee go̱r dee wä nhiam kä go̱o̱r lat ɛlɔ̱ŋ pa̱a̱r ni ti cuɔp bäkɛl ti wi̱c in täämɛ. Mi kɛn kɛ lät kɛɛl, kɛn kɛ lät kɛɛl. Ɛn ɣeeth bi mɛ kiɛ ji̱ wec deni kɛn kɛ nɛy nɛn diaal kɛ pa̱a̱r dɔ̱diɛn cäŋ ben run. Ɛ bɛ bil thi̱n a bɛ juc, ɛ bɛ juc, ɛ bɛ kɔm ka̱n. Ɛ kɛn nɛy ti da̱k ruac tɔ̱ run. Kä kui̱ mɛ pa̱a̱r ni gɔaa bikɛ yi̱ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee wecda te mal dee. Pa̱a̱r ni gɔaa bikɛ yi̱ cuɔ̱ŋ kä ɣöö ɛ development a lat kɛ dee. Kɛ ɣöö kɔn nɛy te bil thi̱n a te ruac kumɛ nhɔk nɛy ɣöö mɛ la riɛk dɔ̱ŋ mɛ ba nyoth bi nɛy kulɛ mɛ rial nɛy kä. Min te nɛy ɣöö thɔl nɛy ci nɛy nyuän, ci nɛy development nɛy nööŋ, ci nɛy economic bi gɛr. Dee nɛy jiök ŋu cia lat mɛ lat, dee nɛy rɔ nyɔk jiec, dee nɛy lat mɛ dee nɛy lat. Ku raan gɛr rɔ ku ca lat mɛ la duɛt. Thilɛ mi dee lar nyiŋ in diaal wi̱i̱ kuɔr in diaal gɔwɛ. Nɔmɔ dee go̱r pa̱a̱r ni diaal. Dee kɛn nhɔk ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ tik ji̱ wec kɛɛl. Kä bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ba ji̱ wec ba gɛr di kɛ tuɔɔp economy kä. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ wec mi wä kɛ te mal bi gaatkiɛn bikɛ gɔ̱a̱r. Bi gaatkiɛn bikɛ gɔ̱a̱r. Bi ram mi ɣɔɔk kɛ kot, bi ram man plan kɛ kot, bi ram mi dun ni dɔ̱diɛn mi dee tik di gɛr ɔ. Bɛ kot nɔmɔ dee go̱r dee pa̱a̱r ni tin diaal tin te wi̱c kä Gambɛlɛ. Dee kɛ lat ti cɛ tɔn dee kɛn lat. Ti go̱r lat lɔ̱ŋ ɛ wä nhiam. Ɛ cäŋ cakɛ tok. Ɛ ɣöö bi wec rɔɔdɛ gɛr di. Bɛ rɔɔdɛ gɛr di. Go̱r luaŋ mi di̱i̱t kɛnɛ diaal. Tin ca tuk in täämɛ kumɛ ruac kɛ bil thi̱n na. Kɛ duɔ̱p economy. Ɣöö dee duel gɔ̱r rep. Dee na te duel gɔ̱r mi gɔaa. Dee na te tik mi gɔaa duel wal. Dee na te ciaŋ ruec mi gɔaa. Tuk ɛ thi̱n duundɛ wä nhiam. Go̱o̱r la nɛn diaal kɛ. Ko mi ci na kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ. Ci na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ. Kumɛ nɔmɔ cäŋ bi kua̱r tɔ̱ jiɛn run la bumɛ. Kumɛ mi ca yath piny, ca yath piny. Jɛn kual cɔl Agar Mengis Gimbatha. Ɛn Agar Mengis Gimbatha mi ca kumɛ mi ca yath piny ca lɛl diaal den gɔw jɛ ca lɛl. Cäŋ bi kua̱r jiɛn run. Bi mɛn ca yath piny bɛ duɔth. Bi ta̱a̱ mal mi ca pi̱th bɛ duɔth. Bi ta̱a̱ development ca tok bɛ wä wä. La bɛ wä mi gɔaa tärni. Kɛ ti go̱r dee lat wä nhiam kɛ go̱r kɛn lat nɛn diaal kɛɛl. Ci ram kɛl dee luäŋ lɛn, ci president dee luäŋ lɛn, cɛn dee luäŋ lɛn, ci vice president dee luäŋ lɛn, ɛn raan cɛ dee luäŋ lɛn kɛ ruaadɛ. Kumɛ kɛ ɛn kumɛ ɛ collective leadership ɛ jɛn lɛt mɔ. Gɔaa guɛc kɛ ci lɔc ɛ tɛth lɔ̱ŋ kɛ ci a kɛɛl kɛ program ci nɛy rial kɛ cäŋ walɛ kɛ kui̱c in wä kɛ ta̱a̱ lɛn cieŋ cuɔp amɛn ti la̱t kɛ kui̱c in wä kɛ politic kɛ kuäär ni ruac. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Buɔ̱ɔ̱dɛ kɛ mal. Gɔaa kuäär ɛn ci lɔcdä tɛth. Gɔaa kuäär. Gɔaa.